Remind the water. Tá sin srána. Tá let iteki ar maidin agus joch foiteki, so ní bhailchras ar i riscatí am lán. Óna bhí chaníimií ar tuairm se bélaí maide. Brútína agus síasca bheith samhaintse Pedar an neo. Ach bhfuir tá nach na díos gus níon sí banne bó. Ó, tá sam. Ca me rámus nachti cimena daitana se go brach. Híle nach ní nach briní beag baine dochar a bí. Nach chaide tógiú lugmuid. Well, ar tóga mise. Agus bhí mé rála fadar gan éon milse an hortstín ó fizzy drinks ná táta. Híle nach ní nach coppla sweetín dochar a bíide chanariad mus. Well, bhí na malach éine chulaganna. Ó, go mí. Brennan na bíon imrí festóir. Be sí táhain nach chaní chaní begus ára na máile. Sure, chuir sibh gléchar má bhín in aibagi. Chuidir cinnte. Agus má tá géirí trípia go hortslí. Is bra léna ríisií seo. Slán. Slán Vanessa. Ó, sé tíá réiteach a feidir. Nach chuítá cruúir ngasúdíint. Níl cead a brinín baineo, ná sweetiche, ná breanúir television hain. Báide. Sí bhíine sa móid a rasú, a dín darmadar. Tá sab go bíach, nach ile go dúra tí cead a ní bheith go de le feidir. Nach chuil go chearsta go chola bhámó agus ag chola éide ó ngarchlán na bhíle. Nach le ná sinna tamú deán. Tá fear nua eice. Stoppa tú. Ó tá sé sin ítach. Hééis sé méid tá go te ríideike. Agus is cosal ghfuil ansim ag ceann. Well in geall gúil me goáidí am mna go má gúil sin. Ach tá réna fós sin chéad trééis gacha háin le Oscar. Súlan go mé sé cear go leor. Ó an béis sí fáí na bechéimí bert fú. Bhfuil sa réna. Testín bag an taim ó hééis sé méid tá sí go te rí nach testín. Tá samach tá cóirdes agus meas agus takeíocht antáhaach freisin. Éach, cos nach chuil teisna réna go má? Níl is stocha. Ach, níl éon áras orm ach bhain rudí sin ainge. Céirt? Well, ní nach fáháin gúil miscail machchan nach léitsa. Cym neisce? Tá chu cócadicht? Susie! Bhí a gur rud a cinnte phléileam. Bhí, agus go míle mágad leis teacht. Me go an téad? Ní bhéh, Tá Jeff arm. Ceirt a wet. Ok, má tá neir sin Jeffrart. Tá brnam gúil sé take ige seo, Susie, ach ní rá eil agam. Cá mé iar teachta gáram, más féidir leat. Cé chuí? Well, ní chréit an brú atá am a dún an club. Tá sin os go gaime tosa an tús a ríis. Bearm rudabéiseach sa seo iar ach ní mena tádaí anna foioi. Dad, dúirt me leat gur Jeff arm. An teach máile a clia, caffra díal. In anam té. Ní haín selamsach ar as ní rá eile agam. Tá rá eile agat. Díal ceantas na hárasan. No, tá siad san lí ar lééis. Níl cada go i díal am léana. Lé me leis an tríad an é. Ní léon do lásagam ach an teacha chuir an marga. Ach ní lása é. Tás agam agus ní mála mé ar ártach. Níl pein rú agam. Well, ní mis is cúsa sin. Susie, tá mé ar an déideara. Mar a bhí mé aige den áte cinint. Tá mé ré. A dúcha tú a gáir ar a máise de heile. Inis tá sam cén fágra an dinner galánta sin an. Níl bainte bé an dinar le seo. Nach bhfuil? Den dearmad ar Dad. Susie, ná fág sa bhuipach mar se me. Mis thug an teach sin chuirte chéad lá riamh. Inis testín cún ó weimse. Ní arróid tus a riamh. An arróid. Rugtas a ceadga sin efigíonna gan áit seo. Costamar a tantí cos le a hanna neile. Hello, Catrin ní lidan seo chalam. Meú mochtú a gluoch réisiir mar móbail. Tá mé gur láirtlet. Rihann cruniú trúna gur an míle mahead. Chil hórt cearcadóra chatrína? Tá gur mahead aig. Well, má tá táda wet ní le deanadach glúcha chudarm, má tú gur cópaní gan go hádanna táda mar sin? Meú ar cheartaine císa dhearara. Bhuiir tú a féipar go fáil? Níhaid. Near tún láúnar visú híos, Tá cé bhelíonn le buinte teachtain seo agus fá dhéala tar báinne fásta. Éiche bhile?
Bhfuil sa go maidide bra? Ó tás. 48, 28, 28, tá sam do chu dibide chu bhean. Lábre híirse do lábre héin má lása. Lá Philippich lette. Erig gad mú bhean. Bhfuil chuid cafi cear go leor a chaitrína? Bríon baine sin le heig. Angela, bríon be go le baine go bhean na scéalta. Cumán, es ach tíir ach freagar ar fón. Come on, if I can't do cowrlong. Ní féidir am na cúnta sí dhéana am héin. Ach tá stuff leag sa filing cabinet. Ní lechan stofan. Caimid go chríd le chéile. No, ní bhaid me ná bom na bóí ina go. Okay, cynnyr wala tal ffryd. Wel, yn mas mai lat. Ach ni et ma, tal ronne dyn ar bala. Right, cén o'r mar sin. Git fi morach. Bait dwi cymaint ar eist y morach. Nacht mar sin. Right, y nocht. Eg a hocht. Vanessa. Hi. Hi, Bernie. So, krijg je dan chalet fresh koppert? Oh, dat is je touw. Brown en Bernie, ta me groch snoffig. Wel, je gaan je mijn wailert. Ach, kan me laat slechts voor het kind. Is dat je tof, toch? Ach, niet gewoon vleenisch. Dat is allemaal broert. Kom maar eens, Bernie. Hallo, Loes Naroon. Zet me vleen nacht. Oké. Bij je aan vergaan voor je nomid. Fout erop. Slaan. Kut fietsie haik. Hert er zacht. Eén toch. Fik me nacht maar zijn. Slaan. Hallo, Vater. Oh, buchas le dia. Tá mar gur a grímáil ar dohhaidin. Se, is cum friisinis. Goile cáma lárslet. Rihann cuinniú ag an dála tróna. Is a chatína, bríní beg baid. Oh, haig! A go man is cil frisin a chatína. Oh, it's stuff mísad! Pader, táir ag is rééis tálaún seo. Cur mar le réisiart. Tá mar buir a bhí sin cheoína, Tás go nabal do mar a bígénta. No, Angela, tá sé mísa. Ní hannig sear dádíí danig? Buchas le dia. Nis a chalíní, caiim se go le macha. Ger a brín beg bain. Feder! Be me laten is er. Bhí an feidir má fear brean amach go fiáánú méid. Caim mar cinn le níáil de mar tá sí stiúcinn létúí. Ara gyllen se fi lenni gyda dadeo. Oh, maar zo bude, ach, wat dinne bid aan het tadas naartjag me heen. Be me laten hier gas ik in de sera. Ara fier to mo shul nekla mamo. Ha? Kid de khonik toe. Van de wekke toen is get uit dadeo hier in de fokus tanja shalet. Lollipop mod milke fia. Kun je shashin ik gemocht doen lenin. No de mentin ja roit ik mamo. Ach tú léidir go heáidí réamh féidir. Baine saoí go gasúín beag. Bes sa delann cépan nach féidir tí sin ó rud céanna hórt le níide vín sa choleganile. Tógad den lollipop. Chreip so ní an can bháin an dachar de. Am go méid de mai bhéidirn tíisiú ar taim siúráile. Ó jaall bháil na habertad. Agus an is de lato. Agus €6 quick nick le her. Bit yn i wyca sio hera. Hort Angela rag o wain is y teach. Diana, ni me gatas hier schon is. Hynny se, sgwyle twlo ma fe, tan tadig y cert yn sio. Agus o ta sio homagat. Nis, a sio homagat an lat o yw'n o'n ffresins. Kom leis gael ach fe mission siar dus. Diar ni hwg, sio go, second art, ma fe an, mar dŵr pata Jeffrey an. Hynny se. Feder, sjes het tegen zo. All right. Nis, Susie, har am seo. Ní ná noch an kisan seo, Feder. Jesus Christ, be mynd i tag o maidin. Dyn Jeffrey fedyd. Oh, tog da me Feder, ni ein Jeffer. Na lagad jew heen hera. Vi samar i afgar an brin wasal on het. Rydyn na fet yn yr off i war on alle hart yn sio. Wa maen is ag i? Right, kan je mocht. Hey, weet je waar je nam de gig? Ah, Mac. Ja, mijn roep kom je met een schöne nacht. Dan er in mijn darmen glanes. Ach, maar niet kunst zien hek niet nog bij mij Ray. Wat is iets een goedje morgen? Mac, niet om moet je een maar eens kaart le vader. Ja, de boel moet nog. Zit ik er meer uit de kijkje. Kom eens maar ter schachten, oké? Right. George, dat goed nodig richten. Niet het oude aan. Nog wel. Hi. Sorry, me chuir stachary. Neil. George. Yes, fek meer bal hoe Mac.
Chulhort Carcalor. Just fed up. Well, déitach sé bheníos measa. Yeah, cén cuí. Well, ar a leid a lad adsa le chul amach leis. Tá rá sé maithlam bheith mé tau. Susie, ní dhéanaan sé sin foicha obair sa deil haicní sin. Well, bhí mi sé brasásta cúna hort cho, ach níor mé soch más cosú. Cat a gceist agat? Brenna, ní me ggéir bheith tuairteach faoi meach. Fuair sé ré lumsal átíana go Vanessa. Níl sam ceirta cí nach cholamsa. Chuim tú méid dúir me leat. Ja, chuimidas. Agus? Ní a samachchat. Ó má se le feidir, aber le gúil bhótal in ai. Fáú me bháin. Peidir chu mar gléige ar chulagan ar máirt, ach níú me grímar duna becum. Se an sé stead ein le bháil réiles, Catú ar rála. Ach ní féidir am masna. A catú a dhéanana. Chatína. Tá níontin héana agus a ráhéna cholagan na mát. Gus ní bheith sé ceart na cúd am sála chu brúar. Se soch éca etsa. Tú chas bheith gobal leis le. Wat sé mar cinn sa mátalás hanad gur cheatla éon réad bhhaisteachchat. Mag tú. Nis sé, má tá bilú go ré. Right, tan cruú fé le a síine. Well, sin fáhfuil meisteach na le níon chuid gúil Evanbach tí. Ó se mar sin agus ce ar gréúí? Tá temperature. Mar sin féirí bocht. So sinna fánach ra sé cuatagaí le tamlaí. Níl se soch máile choíach. Ó ní máile mar sin na chluisteile bhar ní stór. Tásúla am go me sé éis sin nach chláin tí ríist.
Well, tá me cínta go mi bhrála se beca, so cha féidir se bulisteach ag go tróna cíns. Ó féta, tuig nach féach stór. Go divinn tá fellar an frosin nach nearna me le fada. Acha, idir chail hósta mín le dína nó níl sambar na beoch déanú tám. Well, lá cíns bháire. Nú nach chuil an brúart. Anú mas cúna táhaid. Nach féidir se bhil sé lábe babysitter haid. Túta ar teo gahíní nó amós ó dhé deo. Ó, well, gur míle ma had a bháire. Go fí cheanna me a dá díireach. Ní le chéad a ci sinní a dí. Brianna be mi se sé máach mar sin. Gur mágaí. Tá me cínta go mé Evan sul go mór letal hera. Slán. Slán. Gur míle mágaí. Well, tá cinne tó cínis. Agus? Agus bhfuil bhí mu réanach. Ó, buchas le Mac Deal Station. Chatrína, bhí mu réanach bhfuil Daniel a leanachta a mar chairlach bheith tréimhseil. Agus tá tú feidir. Má sé heile chatrína, tábal le an amsan se stó. Níidir sé bheith fír. Katrina, díra go bhena bhíhain. Ja, well, fá me caiint le chéile se. Go tá wait. Well, nach bhfuil tú chun cóáideachas rá? Tá máin ciúna na síá ach ná bí bóra, ar tá go leor a dí ar bháilm sa rá leatsa. Inis mar a mistrat. Jason, hi. Cadisteach. Wat? Bhfuil meachste? Níl dean go sé fúsa gobar. Ach tá fáilte ród fannacht mas málet. No, tá tú ceach leir. Sure, aber leis gohfuil marsteach. Ok. Wait si seo, anna? Huh? Na blána. Cead fuha? Honnig si de réana ar maidin. Tá si go deas nach chuin? Cai gúil fear deas a tóir arthaí? Ne, well, cai go bhfuil. Rinnos, inseach tú dweck, gur man seo, gur man het. In seo. Tá tosa geall gáir ach aniu. Gappa. An ceapan. Ein buinte go leis an boyfriend. No, chaach sé go rudi go má. Ó, tá bheice an na bláán chu seaamniu Pauline. Is siad cáil. No, unromantic. Nach art sa tantá. Well, tá sé romantic ar go leor. Ach níos am an tám. Bhfuil rud a cint mí chead? Tá agus níl. No, an cryptic, céim fáin misteir. Well, tá sé pósta, Pauline. Tá réna. Look, tás am, ní na chága tád a rálam. Ceir the dhéanas tú. Am mú gasar aige? Níl buchas a dia. Ach, tá sé na choní le na bhain chéile. Tá. Go fóil ar anos. Go fóil? Cá ma drúda cinnta dhéana faoi. Níd ma go le raim mar seo. Am mú tú a géirí in áréire go bhága sé bhain chéile ar bhá leatsa. Nach narú tú ceantach faoi sin? Riana níiste go má. Tás am. Ag deire an le is dó héile tá ánach. Ach ghlachhaim se é. I gásanna mar seo. Bhainna cholach in na gurtaí. Fannach le fear tú bheith? Ben mar Harlingse. Ceap na go bhfuil muid réiles na deig sartain seo. Tún bheith chaig. Haia. Hai Vanessa, cid bheith said? Ó, tá gur. Tá Samson is cytar bon aghaise. Tá sé bit duna compráid, ha? An ia chola gan imach se go bhiste chaige sinní nach fair play gim tá sé bhar bheith nó aimsear. Ná bach leis. So, eins go lead. Hamsa?
Ja, ceachúil fia. Bernie, rydw i gyr i rydw i'n fleilom. Níor bhhaile a bheith mí bhúnta leatach, Tá mis sin anam a bheith gobar nocht. Well, mar sinna chuítá sin í chuir meascat ní smó. Tá bron an Bernie ach tá mé marí. Níor codal fí ó bhath réirs, tá mé obair ó bhaidsan. Tuigeann tú hain. Tuigeann stoi. So? God, Vanessa. So what let tá man seobeach fáidead? Bernie. Ceirclór, mat gar gan ar mamacha, well, dear mamacha. Vanessa, ní me gar ó ghartó. Agus tá súla díam go me mécheart. Ach nítan gan arálet. Gan céir de rálam. Well, thugtú fí dearadíomh gur rud a cinn go le rá idir Ciara agus Liam. Céirta tú rá, Bernie? Tás an nachhfuil se seo éascart. Ach tá ceappa gur rud tarsú letrap nar bhí siad an seo néirin. Gus ná dearmad gúil amsa ar Liam. Tá tú caint ar mar céile. Daithna bha amsa ar freisin. Ja, tá sam. Ach beidir nach neanín tas an rudí anínt mise. Tás ag dí gur hála se soch minic chum héin. Christ almighty, Bernie. Híla nach ra fear behelle sa séilach Liam. Artsa tá me caimnú. Ormsa. Sin cean ma. Ní ra tú anlí mo chuinalach mar sin héin níd géirí go mai sé ag dinnear behelach an irid. Féit tú gulgadí deala a chuid bréige, agus éid, agus seafóid. Ach ní mar sin atá se. Nacha! Ní bheith á rálet mar gur cara lumhú. Mise, ní glíon cara ar de lehéid go jo. Níl onadach raclach bradach na cuimhníon ar gunne beach orí hain. Well, Ciagis hired to hug marcan I go líamín. Frigá leat! Sláinte bhá. Sláinte bhór. So chuir a dí go maidide go chrinneú mar sin? Asir. Ceach chéile ngach sé. Níor a buile be go gadí semach me. Ní bhah sé go bhainelacha. Hí me sé gur a imníart faúta? Imní a gá laid. Nor bhót al chuile bhaach mar ar mohan. Déan gá. Chog airte has leat? Ar maithad. Blion eile a gaiir. Ceas annach sé seo? Ó, me sé agin sinna. Bhí se an líthalaigh buna daire sé a stadú. Vichin. Okay, mar sin sa croid me se alman le bheile breanúir na háid na seo. Anhfuil ein amfuile hedeile chuid? Lugus is féidir an nóréir a tamar bíise géar áite ó chun tús chuirlis an tugra. Well, Jenny ma dhéile agus chuir méid léchart am can trna mór. Antach gur maigad. Gur mád hain. Hiya. Pauline. Declan. Lily. Ceir tá siú leit an searas na rúm. Sin fáilte jaasrah de bhean chéile. Did a fover sound nolik. Right. Still the biddy go go cháil sa trí. Nus wat gur tá lecha. Rasa? Cad ort? Broner, Gavil's 3 dorstu. Gur se go diam cin No, tá sé all right. Rochers Bank, Sheckler, agus VAT returns. VAT? Tá muine le go Bernie sin. Ha? Tá glo se rud a dúirtí fi Liam. Is go dúirtí? Dúirtí go raibh rud a cinnta go ráid ar Liam agus Ciara. Ciara? Greitin tú é? Bhín tá sam nach ra rudí ítach adar na gcónaí. Bhí am an á right how America go raibh áras ar amach. Ciara? Gif as a gel níarach sí rud a cinnta mar sin. Níarach tosa tá a faoi dear an Mac ar thug. Mac? Hi. Hi. Cecha sif? Gama. Bhí mis sé ddíach a gimocht. Na me fós. Broner Mac. Bis gan éon mit ní mórcha. Well, ná hé mí mar eall armsa. Fi mé tí fulca hógáil ar on chuí. Ní ra me géar tada insealtgait go dtí gur me cínte goráis le tórla. Gorá céir le tála. Anad nuad an óige fi bhí an táiste an teach cuam á Declan. Chus go bhfuil sé seir inse na gine le fada. Tás ach cén fan seoras na rún.
Mar go sé ddíirthe ar ghoin an ghiltocht. Céird is fiú beh daringt isteach a gáileh tá go leor brúin na seirbhísí sin martá sé. Ach, nach me na servisi bhaid níos fearr sa maiile mór. Nó a heíon nó siúd na áit na thóid sí sábáide, áit na riine an na thorfa arghóibh. Sna fá ar beit nach mai méid an anna sin nach chuir fáin seo. So, beit tú gabarras na rómar sin. Tásúla go méid sé oscailt gon peisce le. Bei sin an máisiúil nach mai? Hintach. Bei sé go hintach ar fad. Tá branar, ní raibhinn in tadaíon. Gus cum faoi. Tá mu cinn teile. Gur míle mát. Ní raibh sé de gceist am thu a bhehrú mar sin. Ní bhharta mé bhínas. Tá má sásta bhain seachait. Fair play goit. Tá tú ítach. Igus an céir dhéana ganthú, tá golas mo bheabhar. Bhil tá a go méid seachait. Maint go rud a be. Ó, haid dúrda. So, tá obair dal raig ma. An bhfuil. Chuoine na tú, haid go dic ná dachta. Haid, bíochttas a cúramach amach. Nus tún chéad chorpaile bheits a go ma hers.